Walɛ kä program in banɛ wä thi̱n. Tuar wut ɛ kɛl kä kɔn mi ro̱o̱d nhiam kä traditional song of Nuer or Nuer song. La ba ŋic rɛt. Ba ŋic bɛ tuar in dundini. Cɛ ni kɛ tuar dɔŋ yɛn ni wän, but lath jɛ kä record cɛ min cɛ la yɛ already ni wal. Kɛ a program that can continue for some time. Kaset mɛ ba kaset nhiam. Kä bi kaset rɛw dɛ bɛ lɛ ni ben bä kiɛ bi ka rɛw kiɛ dɔ̱ bi ka diɔk kuɛ depend kɛ tuar ba ŋic ŋuan kɛ. Kä tekɛ kɛ use to goal kɛ kui̱c mɔ. Banɛ kaset mɛ banɛ liŋ la kaset nhiam. Kaset in jɔak bä wä ben kɛ jɔak ci tuar tha̱a̱ŋ kɛn. Kat kɔ kɛn ti kɔn wä rɛc. Ani ba jɛn gua̱a̱dɛ nɔ banɛ rɔ nyɔk kɛ mi kɛn kɔn rɔ piny kɛ nɛy ni kɔn la rɛd in. Tin bi liɛŋ kan kiɛ bi lɛ wä kɔp bi lɛ wä ciɛ. Kiɛ dɔŋ jaŋ ji̱, it's okay. There's no problem on that. Banɛ ba ŋic banɛ liɛŋ. Right. Jɛn. Tuaar ci ben ti kɛ tuaari 1970 to 78, I mean to 80. Ci tuaar ni kɔn bikɛ thuɔk kɛ bi tuaar in te ɣöö kɔn bi tuaar. Those are the 81, 1970 and 1980. Those are the things for the 70. It started from that song. Cakɔ lut pay. Canɛ dɔk a thi tɔt. Ben kɛ ɣöö bɛ thuɔ̱k. Lo̱c wuni tɛth. Cɛ thiak kɛ ɣöö bɛ thuɔ̱k ni din dini. Kä cɛ ku rum thuɔ̱k bä. A jɛn ɔ a ci tɔran. Kiɛ mi liŋ kɔn ɛ kä ba ŋic rɛɛt kä guandan ni ba ŋic. Kiɛ dämandan ni ba ŋic kiɛ mäcdan ni ba ŋic canɛ ku thuŋ liŋ te dee jɛn kɛn tuar kɛ tɔran mi kuɛ puɔt kɔpɛ puɔt kɔpɛ. Kä ram liŋ ni kä bɛ liŋ kä ram ku guic ni kä bɛ guic. Mɔ jɛn lɔ do cɛ duth. Kathɛt mɛ ba kathɛt nhiam kɛ ba ŋic tëë tuar ŋuan. Ɛ cäŋ bä ki nyɔk mi loc ɛ bä rɛy kathɛt ni wä kɛn wä ben bä ŋot bä kɛ lath rɛc. Kä dɔŋ bi ka kathɛt ni daŋ rɛw kiɛ kathɛt kɛl kɛ kɔr. Nɔmbɔr mɛ mi cuɔrɛ jɛ ba gɔr number 1. Nɔmbɔr bi ben kɛ jɔak ba bi gɔr number 2. Kä tɛk diɔt in ba gɔr number 3. Kä kɛn bi tek different location number. And that one now tɛmɛ number 34. Kä dit in kɔn ca lath rɛc. Ba ŋic tëëkɛ number 34. Kä dit ca lath rɛc mi wi̱i̱ go̱o̱r kɛ number ri. Kɛ dɔ̱ŋ bɛ ji̱ cuit kɛ ji̱ ram mi bia go̱o̱r lam ni a ciɛk ni number ri. Bi ji̱ kɛ number mɔ min nhɔk yɛ number di then bi guic kiɛ bi puɔt kɔpɛ. That is it. Jɛn kɛn tuar ba ŋic tɔtɔ tɔrɔ. Tha̱a̱ŋ tuar pay kɛ cak. Tha̱a̱ŋ kɛn kɛ tëë wal tëë ŋot a ŋuɛt thi̱n ni kɛ 70 ni. Cɛ tuar pay thok ti kɛ tuar 1970. And then cɛ ŋɔak tuar cɛ ben cak kɛ 1980 la nyin kumä. Cɛ kɛ tëë däk kɛ Itɛŋ ni kɛ kui̱ tha̱a̱ŋ kuac kɛ kui̱ dääk kä bɛɛl kɛ Itɛŋ. And then mëë na loc piny cɛ kɔ̱kiɛn ɛ wä cak te wath wäär mi la nyin a liŋ inɛ nɛŋ. I̱ wath wäär i̱ kun puɔ̱ny dak i̱ wä cak wä bi naŋ ɛ kɛn that was 90 ni mëë dan ɛ 92, 91 to 92 mëë ci kumɛ däk piny. Kä kɛn tɔt kɛ ti kɔn lɛ dee thi̱n kɛ dee ti la kɛn ŋa wä kual gua̱a̱k kɔani. Wikit ɛ ca Nathɛr mëë ca wä pay jalapni. Jɛn kɛn wä ray bikɛ dee bikɛ dee wä kuël. Ɛn gua̱a̱th mɔ. And then ɛ wä kä nyin nyiet kɛ tin tiani. Ɛ kɛn run thiak ti lot ɛ ŋot ɛ wek mi tëëk tuar kɔ kɛn wee mi bäkɛ. Ɛn ni gua̱a̱th mɔ banɛ ruacdan kiɛ liɛŋdan liŋ kɔn. Kä dämandan ba ŋic banɛ close kɛ kui̱ kɛ banɛ lät kɔ kɛn lat. Ɛn ni bia tekɛ mal. Mɛn dämandun kiɛ gurun kiɛ mäcdun ni Bol Bol Rɛy Bol wut in tekɛ luth nhök kɛ buɔ̱m kɛ mal wut mi diɔk ba̱ny piny wi̱c. Ɛn jɛn ɛn ni ɛn tɛdi banɛ duɔth kɛ mal cɛ ni kɛ mɛ te kɔn kɛɛl kɛ mal.